orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh. Zorqv yie taux zuangx mienh muoz-doic baengh orn yiem longx aqv. Ih ndorm jiez sin daaih lorz ga'naaiv nyanc. Zoux mungh mbuoqc nyanc nor, mienh muoz-doic caux jienv mingh gaax yie zouv jienv mungh mbuoqc oc. Mangc gaax haaix nor oc. Lauh deix mv nyanc mungh mbuoqc, mienh muoz-doic. Yie wuonh daaih dangh, yie hluqv daaih dangh ninh jorm deix daaih liuz, zien mingh ga'naaiv naaiv zuoqc nyei lorh, mienh muoz-doic. Zuoqc nzengc lorqc. Naaiv daaih, o, ziangx loh naaiv. Bungx daic douc deix lorz ga'naaiv ndaang daaih hietv jienv. Zuoqc nor mienh muoz-doic naaiv, zorqv cuotv deix gapv naaiv. Gapv daaih norm mienh. Huonh huonh nyei. Lorz nyanc nyei ga'naaiv muoz-doic. Naaiv mbuo ninh nduov mv junc daaih jorm hoz. Jorm hoz. Oi. Zoux daaih nyanc. Biauv faqv-forqv nyei muoz-doic. Lauh mingh janx-kuv nyei muoz-doic. Zoux yiem mienh nor maaih deix oix nyanc, maaih deix mv oix nyanc lorqc. Ga'naaiv naaiv mv fih hnangv. Deix lomh maah. Yietc lomh daaih. Yietc lomh daaih nyanc hnaangx. Io, camv gauh nor, ndau naaiv, ndau naaiv jaax nyei hnangv naaic. Siec ndau nyaanh hnangv maaih gaax duqv camv daaih. Ndau naaiv zoqc nyei oc, ndau naaiv. Io, io, io. Ih gatv ziangx naaiv yie daaih mingh lomh ninh mbuo daaih. Ga'naaiv laangz biouv za'gengh. Gatv ziangx wuov nyei. Dorh guaax fun bueix njormh nyei. Yie mangc mangc daaih zoux naaiv. Gatv deix jienv. Gaeqv huaav gauh wuov ndeic daaih. Guaix zoux guaix nyanc lorqc muoz-doic. Yie lauh deix mv nyanc, mv zoux ga'naaiv nyanc. Ih hnoi haih ngorc aqv. Zoux deix daaih nyanc. Ga'naaiv jienv, ga'naaiv laangz liuz naaiv. Maaih yietc si cong funx. Yungh lorz hietv jienv domh cong. Jienv naaiv wuov, biouv sutv normh yaac diqc nomv. Mv ziangx daaih. Yie cuotv gengh ga'ndau nyanc, mangc mbuo daaih ga'nyiec yaauc gorngv fungc aqv. Biauv nqaang daaih. Gorngv deix. Norm nyei ga'ndau nyanc yaauc. Yie zoux daaih. Gauh lorqc. Duqv juv zuqc mbuo nyei gauh fun nyei ging haic, mv doix gaax mbuo yaac. Naaiv hietv cong funx, yietc si, maaih nyei, nyanc nyei hietv nyei mienh muoz-doic naaiv. Domh cong naaiv daaih nyanc nyanc deix nyei oc. Bieqc m'zing mienh muoz-doic. Hietv norm naaiv, hietv norm nduov, ziux, mbiaauc maaih jaa, jaa nzengc. ziangx mbuo naaiv lorqc. Deix mingh longx. Gaax daaih za'gengh, kungx njiec gaax daaih gaax. Daaih gaax naaiv ziangx longx daaih. Daaih gaax mbui guaax fun gueix lorqc. Mienh muoz-doic, gaav ziangx nzengc lorqc. Gaav ziangx nzengc nzueic. Nyungc naaiv yie mv gaengh nyanc jiex lorqc, maaih yie mv hietv, muoz-doic mv gaengh hietv jiex. Ih hnoi yie hietv nyungc mangc gaax ninh haaix nor. Hietv zoqc yaac mv hiuv naaiv yie. Naaiv mbiaatc ninh mborqc mv mbiaatc. Hietv buo gen njiec mangc gaax, ok. Mv baac nyungc naaiv daaih zuqc hietv piaux nduov muoz-doic. Mv maaih naaiv yie mv haih zoux lai. Maiv kuv nyei, yie mienh eix lorqc. Gaux yie hietv naaiv muoz-doic niaa. Zuqc hietv deix dien. Yietc nzengc lorz maiv lorz. Ok, laapc liuz nzoih nzengc norm lorz muoz-doic. Se gaax. Gaax. Muangx pong biouv. Muangx biouv, muangx pong biouv. Se mangc gaax nor. Ga'ndangv ga'hietv. Mbiaatc haic oc. Mbiaatc haic oc. Hietv deix ninh ga'naaiv mbiaatc haic. Maiv nzuqc naaiv japv aqv hnangv. Ngiuv daaih duqv aqv. Mbiaatc deix nyei. Norm daaih. Bun ndoqv faaux daaih mv nangc benx norm. Ov, nor mbiaatc haic nyei ga'naaiv lorqc, za'gengh mbiaatc. Siang mienh muoz-doic, norm ziangx aqv, zengc nyanc hnangv, aav dangh mingh daaih nyanc. Aengx duqv mbuo guangc zoux mangc, bun mbuo mangc mienh zaah sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naaic. Guangc mienh dien norm kingv mbuo, da'yietv.